Hello, hello. Khai, i dam kim tek hia? Tunin kha 10 kha nipi nunung mate, Topa nong zawhpih inah hih ciang dong cidam nang pia, hun manpha ngahsak i biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Topa in i muh ngei loh mi thak tampi tak tawh mate, a maipha zong dinginah eite ei gelkholh hi het lo napi inah Topa in eite hun pha khat hong ngahkhawmsak ahih maninah i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang ngiat ta hen. Amen. Khai a hi thei teng mate dinginah Lai Siangtho a sau sim pian tang thum khawng sim, hong sim nuam ing inah, tua khit ciang makaite langsa i vekin, tua khit ciang i hun le vai khempeuh Topa tung apna nei inah tawpna ken khum ning maw? Isaiah lian 60, a neu 18, 19 hong sim nuam ing. Na gam sungah gongtatna thu kiza nawn lo ding a, na gam sungah siatmaina le suksiatna om nawn lo ding hi. Nangmah in na kulhte pen hotkhiatna, na kulh kongpite pen phatna na ci ding hi. Sun hunin ni pen nangma khuavak hi lo ding a, zan hunin kha pen na khuavak hi nawn lo ding hi. Topa pen a tawntung nangma khuavak hi ding a, amen. Na Pasian pen na minthanna hi ding hi. Na ni tum nawn lo ding a, na kha zong tum kik nawn lo ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa pen nangma khuavak hi tawntung ding a, na thumna hunte pek ta ding hi. Halleluiah. Leitung i khualzin sunginah haksatna i zonginah a tuamtuam lungkham mangbatna om hi mah ta sehleh, van Jerusalem a dinginah eite tawntung nopna le tawntung ama bawlsa khut tawh bawl loh van kha eite ngak le hong lamen tawntung i biak in minthanna le pahtawina tang ngiat ta hen. Tuninah i vai tuamtuamte mangngilh bawl photin, tuate nusia inah i Pa maipha zon dingin i pai laitakin i lunggulhna bangbang le i suahtakna bangbang tawh i Pa maipha zong dingin hong zawnkhawm ngiat hi hang. Phatna la sakhawm ni mate. Siangtho aw, nangma kha tha bek tawh a gualzo ding le nisim ka kalsuanna uh ah nang lo tawh Pa aw muktu kha zel ding ka hih manin Kha Siangtho aw, mimal kim nangman hong makaih ngiat in maw Pa. Halleluiah, nangma hehpihna hangin ah ni khat khit ni khat khit, hun khat khit hun khat hong zawhpih cin a, hong kalsuan cin a, nisim mimal kim ka nek ka dawn ding uh Jehovah Jireh hong kisik den ka Pa nangma tungah lungdamna hong ko khawm ngiat ung ei. Amen. Pawlpi mimal kim neu pen pan lian pen dong na angvanna nisimin nangma khutviknate hong ngahsak kha den na hih manin Pa aw, na tungah lungdamna hong ko ngiat ung ei. Amen. Halleluiah, Kha Siangtho aw, nangma kha tha bek kisam ngiat ung ei. Tunin kote laizangah lunggulhna tak tawh mimal kim nangma Kha Siangtho in hong makaih ngiat ta in. Amen. Na maipha zong ding kong pai laitak uh kong tonpih uh ka lungsim sunga uh omte uh ahi zongin ah, aw, lungsim ngaihsutna om khat peuhpeuh kibang kha het lo ding Kha Siangtho aw, nangman hong puakpih ngiat ta in. Na maipha kong zon laitak uh na nawngkaisak kha gilo nasepna kim le pam pan a tuamtuam uh khaksan le Jesu min tawh ka hawlkhia ngiat uh hi. Amen. Horia la rama shikara ra ra ra. Kha Siangtho aw, nangma hong kisam ngiat ung ei. Nangma kong muang ngiat uh hi. Oh, halleluiah. ZCC pawlpi nangma nang pai ngiat ta in. Kha Siangtho nangma hong sam ngiat ung ei. Nangma kong kisam ngiat uh hi. Oh, halleluiah. Oh, nangma mun hong pia ung ei. Oh, halleluiah. Nangma muang ung ei Kha Siangtho aw. Horia la shikara ma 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 ra ra ra. Nangma mun hong pia ung ei Pa aw. Dangtak mite kha gilvah takin i lam hong suansak ngiat ta in. Van kikemeuh Kha Siangtho nangman hong laksak ngiat ta in. Thanem mite Kha Siangtho nangman thadimna hong guan ngiat ta in. Panna biakpiakna suan mimal kim nangman na hong nem tengsak ngiat ta la, nangman hong tuisuaksak ngiat ta in. Nangma mun kong pia uh hi. Oh, halleluiah. Kha Siangtho aw, nangma ngai ngiat ung ei. A kikhak lungtang khempeuh Kha Siangtho nangman hong honsak ngiat ta in. Nangma hong kisam ngiat ung ei. Nangma nong om kei leh ka pawlpi sungah Pa aw, lungkhamna om ei, van kipuakna om ei. Dam lo mi khempeuh damna ngah ngiat ta hen. Na liamma hangin damna ngah ngiat ta hen. Hih khempeuh singlamteh tung na zawhsa ahih manin Pa aw, nangma liamma hangin damna om ta hen. Kha sungah kihengcip kawmkhak Amen. Hun a kilai om kei maw, bulletin bangin paisuak nei maw? Thungen ni. Siangtho vanglian ka biak uh Pa Pasian, tuni-in ah nangma thuphate sangin cidamtakin biakinn siangtho nong zuat kimsak manin lungdamnate hong pulak ung. Pa Pasian, pumpi bek hi lo-in ah ka puak uh sum le paite nangma adingin ah tawmno kong khen uh hi. Kha Siangtho in ah hong sansak inla, a kizat a kizekna munah nangma adingin ah hong hisak ngiat ta in. Pa Pasian, sawma khat hong piate zong nangmah in ah na khapsa om mah bangin ah na vantung kongkhakte hong hong inla, thupha tampi tak hong dim kik ngiat ta in. Citaktakin ah zong nangma biakbuk ah sawma khat Topa hong tun kim zo ciat dingin mimal kim thupha hong pia inla, sepna bawlnate zong, mapai dauvannate zong hong pia lai ta in. Pa Pasian, nangma adingin ah kong khenkhiat uh mission sum le paite thupha hong piaksak ta in. A sem a bawlte adingin ah noptuamna le Pa Pasian, gammial nasepna ah nangmah hong thei nai lo mi tampi takte in nangmah Gumpa le Honpa in ah hong san theih nadingin, a mazan theih nadingin ah sum le paite nangmah in hong zatsak ngiat ta in. Khamangthang tampi tak hong tun zo piakkhiatna sum le paite hong hisak ta in. Pa Pasian, building fund ading zong thu hong ngen ung. Hong pia zo nai lote hi zongin, piasate hi zongin, hong pia lai dingte hi zongin, Kha Siangtho in ah thuphate hong piaksak ta in. Biakinn project neihnate zong a manlang thei pen ah Topa nangmah in a hoih pen in ah hong gelsak a, biakinn thak ka neih zawh nadingun ah lam hong lak inla hong mapanpih lai ta in. Zumvai kongvaite khempeuh zong hong kithuahpih inla, nangma lamlahna hong ngahsak ta in. Jesu min siangtho suangin thu teng kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Hello, welcome. Tuni biakinn ah hong kikhawm khempeuh le online panin khempeuh na vekpi-un Jesu min tawh hong muak masa ung. Tuni lungdam koh nading le thutangko nadingte hong ngen ung. Tunipi eite kiang hong zin Reverend Joseph Thang Cin Sum, New England tungah i lungdam mahmah hi. Topa'n ah a ngam le minam a dingin ah hong zatsak semsem lai ta hen. October kha biakinn hong puahsak Nu Manpi, Nu Ciang No, Nu Cin Deih, Nu Zen Lun, Nu Lam Dim le bak hong suansak Nu Sa Sa tungah lungdam mahmah hi. Topa'n amaute thupha hong piaksak ta hen. November kha biakinn hong puahsak dingin Nu Cial, Nu Ngen, Nu San Nuam, Nu Theih No E, Nu Nem Huaite hi ding a, bak hong suansak dingin Nu Nem Kok hi ding hi. Tuni-in Nu Cial in suahni lungdam kohna in ah pulpit bak hong suan ahih manin ah lungdam mahmah hi. Topa'n ah mailam ah suahni tampi tak dawn zo lai in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Biakinn thak project a ding thungetna phawk tek ni. Building fund kamciamte zong hanciam tek ni maw? Khangno lam pan thuzaksakna. Khangno lawmbawm a ngahna lote in Tangkupkhai kiangah na kiza unla, a ngah khinsate in Tangkupkhai kiangah kipia thei ta hi. Tuni Sia Khai Boi le Sianu Lun Boite innkuan in ah lungdam kohna biakna luina un pawlpi bup nitak a nong pia ding ahih manin ah lungdam mahmah hi. Topa'n ah zah tampi in thupha hong piaksak lai ta hen. Tuni lungdam koh nading le thutangko nading tua teng hi. I hunte bulletin bangin zomto ni. Topa thupha. Good morning. Zingsang a kimu kha lo i ciang maw, Siapa, good morning hi le mata. Lem ka koi lo mata. Lem le tawh. Lungdam hang e. Topa'n cidamna pia in ah, kal khat sung tawntung khualzin gamvakte, nasemte, inn omte, sangkahte, i hihna khempeuh Topa'n bittang kem in ah, hih bang hun pha ngahsak biak Pasian minthanna vangliatna tang tawntung ta hen. Halleluiah! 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 I biak Pasian in ah, tu le tawntung in ah minthanna vangliatna pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni in ah zin le leng, VIP tampi tak hong kihel thei maninah tha ngah mahmah hang ei. Tua hi maninah amau tung pana i zak ding Topa kammalte khutbetna tawh muak khol ni, khutbeng zia ni. A masa inah tuni eite kianga hong zin hanthotna hong pia ding Reverend Joseph Sum maw. Khutbetna tawh muak zia ni, Sia Sum na tuna pan nong ding zo diam. Amah pen Reverend Doctor Pau Khan En, Sia En No tapa u pen hi. Inah GZA President, i Zomite in i muan i suan mahmah, i pu la hi, na i siapipa Sia En No i tapa u pen hi, cinah tua a thei nai lote a dinah a tominah kigen ni inah. Tua ciang amah a innkuanpihnu pen Korea te hi maw. Tua ciang 안녕하세요. Tua hi maninah lungdam mahmah ngei. Tua ciang inah ya siavuanpa le siamahnu maw. Siavuan, ha siavuan, Siavuan Thang Lian Kam maw. Tua le siamahnu, siamah Roming Thang maw taw. Hinah amau zong muak nuam hangin amau sawspit pen inah tua mah inah a dang zin le leng om kha hiam, a dang leng la khawng om kha hiam? Om lo hia? A om lo a ni ang cih ko lai da. I theih sunsun maw. Inah tunah den ciang inah kikhop tuah tak ciang inah tuni i nek i dawn dingah hong bawlsak ZCC siap number 2 te khutbetna tawh pahtawi ngiat ni ei. Thupi mahmah uh ei. Amau bel an van siam citak a siam. Group 1 te a zom lian te ve. Tua inah a group 1 makai kua hiam bel na dong le cinah. ZCC Facebook khawng na lem kik le cinah. Kitel pah le linte. Siam mahmah hi maw. Sia Cin Cin bang. Ya, i pawlpi uah CCTV pan kei le na i getlap sese di tuni maw. Tua inah. Tua zong pen bel picin kum bel nguai i min vawh bel khiat het khang ei. Lungdam mahmah ngei. Tunah siavuanpa le mataw siamahnu khutbetna tawh muak zia a ni ei. Amau, amau in hong pai uh diam? Eite a ding inah ha cidam nading ahi zong inah, tua ciang pilna lam ahi zong maw, khat khit khat inah kote a dingah nong deihsak kammalte nong hawmsawn uh diam? No America teng suak ding maw, ahih kei leh hong zin pak maw ci ahi zong inah, khutbetna tawh khat vei muak lai dih ni. Dam mahmah ngei. America tung ta ciang lady first ci leng maw, siamah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Nakpi takin ah ka lungdam ci hong gen mas. Tuni-in ah hih lai-a kong din theihna zong pen Pasian i hong gelsakna hi ci-in a masa-in gen nuam ing. Tua ciang hih tengah kong hawh khat nading un ah, phulum phul nadingin leikhai in pet a cih mah bangin ah ka lawm Ngaih Liante nupa in hong vaihawm siamna le hih tengah siapa le upate khempeuh in hun nong piakna hang un ah ko nupa hih banga hong ding thei ka hih man un ah ka lungdam mahmah hi cih hong gen masa nuam ing ei. Ka zin kawikawina uh ah pen hong kidong penpen thu pen bang hiam cih leh, nopna sa un ah hong ci ahih ciang, no a omsate nopsa mahmah hi nong um ing. Mate, nopna sa un ah hong kici in ah, ken bel ka dawn kikna, Jesu Khrist tawh om peuh leng a koikoi a nop hi a ci hi ing. Hih America bang zong pen khangto mahmah in nop mahmah. Ahi hang Jesu pa kei leh lauhuai sa lua ing. Mate, lauhuai lua. Ko Kawlgam bang a haksa mahmah ahi hangin ah, i haksatnate, i duh i deihnate thu ngenin antangin hi lehang Pasian a phi hong piak ciang nop mahmah hi ei. Hih tengah pen tua thunget luat zong kul lo a, mate, pihsung mahmahna gam a om ahih cianga, nakpi takin ah Jesu nei kei leng lauhuai mahmah cih khat pen ka muh khat, mate. Tua bek tham lo in ah a nihna ah pen hun pen manphasak mahmah na hih mah bang un ah hun manpha mahmah. Ni khat lai in ah ko zong ciamnuihna khat a hong kinei in ah ka sigelna thatang a cih khat om ngei ve a, a pihsungin bel hong gen kei leng, Tua lai-a thatang a cih pen a hici ziau tawh a bat ciangin ah US a dingin ah thatang tawh kipha leng pen a manpha luan ahi mawk mate. I thatang na ni khat thate uh pen a manpha lua mahmah ahihna zong tua teng zong a thakin ah ka muhna om ci hong gen nuam ing. Tua tak ciangin ah a nihna, bangci ding i hia, kua pen tapidaw i hihna ka le pen i pianthak lo a tapidaw meimai i hih ding pen pammaih mahmah mate. I pianthak ngiat ding. Tua ciangin ah ei nu le pa a kipan a tapidaw a hi sate pen pianthak nading zong hih i kikhopkhop khawng, seh sawm suah seh khat khawng i piakpiak khawng, la i saksak khawng pen ei le ei piangthak kisa kha i ve. Ahi hang tua pen a taktak na hi het lo hi ei guai. Tua i ciangin ah Kha Siangtho lawnna le nihvei suahkikna i ngah kei a le pen a piangthak na kihi het lo mate. I pianthakna ka le pen bangci ding e hia, vei khat zong i neih a kul maw. Ko bang, ka khankhiatna uh pen tapidaw innkuan pana a khangkhia hi napi in ah ka pa pen kumpi nasem hi in ah piang kawikawi in ah, tua ciangah ko pen Methodist hi in ah ka omna khempeuh ah Methodist pen a om melmel lohna, Tedim ah zong inn sawm khawng bek om kei uh ciang ua Pasian thu sungah pen nakpi taka kipantah het lo, a khankhia het lo ka hi ve vua. Ahi hangin ah ka nu hong tom gen ning mate, ka nu hong pianthak tak ciang hong vei lo mahmah in ah thu hong etsak in ah kote a ding, a tate a ding a tindan khawng hong bawlsak, tua teng tawh ka unau teng vua piangthak maw. Ka unau teng vua piangthak in ah tua tak ciangin ah pianthak taktakna pen koi pana kitel mahmah hiam cih a Lai Siangthote hong sim nawn kei ning in ah, Rom ah a lian 6, a neu 6 pan 11 sungah na en le uh cin mate. Topa Pasian tawh i sihkhopna, hong kivuina, i thawhkhopna, tua ama siangthona khempeuh pen ei siangthona hi ci-a Pasian hong na tatmat ahih zia khawng i tel ciang mate, Pasian sungah lungmuanna a kinei mahmah hi in ah, tua bang ciangin ah, i bangci ding hia, nute mahmah zong pen nakpi takin ah innkuan sunga ding thupi sa mahmah ing mate. Nute pen Pasian na um ngiat ding, Pasian na piangthak ngiat lehang pen i tate pen, Wesley in ah a gen e maw, thu a ngen ngen khat nu i a khut sunga a tawi pen Satan in ban zo lo hi ci ve aw. Tua i ciangin ah mate, i tate pen nute i hihna sungah pen i tate pen i tavuan ahih luatna mate, mi hong pattahsak ding hi lo, i pastorte tavuan zong hi lo. Tua tak ciangin ah bangci ding i hia, i Sunday school siamahte i tavuan zong hi lo, ei tavuan ahih gige lam nu tampi takin kiphawk lo mate. Tua i ciangin ah Kahla sungah zong e, Kahla a lian 2 a neu 19, zanin theu them thum inla Pasian tungah kiko in ci. Na tate in hehpihna a ngah nadingin a cih Lai Siangtho na sim le uh cin mate. Tua sungah a gen mah bangin ah i ta, kei bang ka pianthak ci la maw, i pianthak taktakna a mana le vei kinei pah hi ei. Vei kinei pah, tua laitaka kei zong pen ka tate le ka pasal vei lua. Ka pasal vei lua, ka pasal bang pen amau Laipian pana a khang ahi ve. Ko ka kiten khit uh cianga tapidaw hi pan ahih cianga vei lua. Tua cianga i pasal hi mawk in ah nang piangthak kei teh ci lah kici ngam lo maw. Lah kivei gige. Tua tak ciangin ah tua laitaka hiah ka lawm Ngaih Lian pen, hua India pana, Bangalore pana Lai Siangtho man hong pai tak ciang amah tawh kikum in ah ka inn ngiat vuah home crusade hong bawlsak o ci. Tua teng tawh inn ah home crusade hong bawlsak. Tua pana ka lawmpa zong Topa Jesu telin Honpa Gumpa a sang ngiat mate. Tua panin ah amah zong EBC sangah zansang hong kai ve, Tedim ah maw. Cih danin ah innkuan sung tuate tate pen i pattah ngiat ding ahih dan, nute in kha thu taksa suah i tate pen, bangci ding i hia, sia le a dah penpen ding ei hi mawk ing. Hi hang mate, tua ciang US kong tun ciangin ah ka lung a nop het loh khat pen, kei tumtakin ah maw, ka lung a nop het loh khat pen sum deih lua hong sa ing. Nu le pa in sum zong lua uh teh mate, pate in sum thalawh ding, nute in ah pen naupang peuhmah kum 5 a phak ciang pen na sem kei le na tate uh na pattah le uh cin. Tua pen met penpen ding nei ve vua, i tate pen maw tai sansan, tai sansan le a gol khit ciang khawngah, a siat khit khawng ciangah khitui luangah antang liangah thu i nget sang. A neu a kipanin pattah lehang, a kum 5 ciang pattah peuh lehang, la, hi sanglam hitaleh, kha thu hitaleh, tua hun sung pen a pattah huai penpen hun sung ahi ve. Tua i ciangin ah tua hun sungah i pattah nak leh i tate pen lampial nawn lo kei maw, ka tate, ka pianthak lian ciang tua banga ka tate le ka pasal vei tua dana keima hawi khatin ah naupangte bang, hiah siate khawng in ah sam kawikawi, sam kawikawi, tua hiah Siamah Ngaih Liante hi, Sia Khual Zi Man Neute khawng in ah samin tua banga home crusade khawng nei in tua pana ka tate zong pen a vekpi uh a piangthak maw, a neu a kipan. Tua in ka tate pen koikoi a tun hangin ah, aw, bangci ding ahi a, Pasian kiang pan pial inteh cih lungsim om vet lo mate. Tua i ciangin ah tua zong lungnop mahmahna khat. Tua i ciang naupang tun US bang pen Kawlgam khawngah pen pa zu khamkham khat khawng. Tua ciangah pa khat i thalawhsa tawh pen innkuan kivak zo lo ahih cianga nuten zong sep theih bang ka sep uh kul ahi ve. Kisem ahi ve. No tun US ah a pa in thalawh dingin ah na win ngui uh a tawm leh na kumpite uh nong vak hi lel lo maw? Tua i ciangah no pen na kipan kei nai dah unla, na tate uh limtakin na pattah unla, kha thu taksa thu ah na pattah unla, na tate uh a gol ciangin na sem pat vo, na pen i nuntak nak leh i sih dong sep ding hi. Mate, tua ciangin na sem pan leu cin, na tate uh lah awngmin ding, na sipuai lah awngmin ding. Tun tampi kei ciang nu le pate na sem tate pen hi ci, tua mana Kawlgama naupangte le hih tenga naupangte a kikhaih dan, hih tengate pen thu mang vet lo mate, no zong thei tek ding veu cin. Phe lo mahmah ko ga, zang, Kawlgama naupangte i pai ciang mi laka pau lo ding maw, tai susup lo ding maw ci leng i gei a tu khiukhiau i ve. No ate pen tua hi het lo mate. A tua hi cianga hihte khawng zong pen nu le pa mawhna hi a ci nuam hi ngei ken. Maw, na tate uh pantah vo. Pantah ngiat leu cin mi lakah zong hong maizumsak lo ding maw. Kha thu taksa pantah ding. Tua tak ciangin ah amau hong gol khit ciangin ah, a hong hih zawh ciang na sem kik leu cin mi neih bang pen kinei man kik mahmah lel ding mate. Tua ciangin ah hih tengah USA kong tun ah pen naupangte ka muh ciang vei mahmah ing. Pasian in zong hih i tate pen i tavuan dinga hong piak. Dena ka sim Lai Siangtho bang, kei bang tua Lai Siangtho ka ngah a cianga zan ka lup bang uh cianga ka tate kiang va pai in ah a lu uh ah hih banga va lawngin thu va ngetsak. Ka dinkhiat man kei leh i thadah hun zong na om sam in maw. Ka lupna pana amau lupna khat lam ka khut zan in ah thu ngetsak kei ve. Maw, tua dana hi, tua ciangin ah Thuhilhkikna a lian 6, a neu 6 panin ah kua dongah zong sim leng mate. I tate pen na hilhhilh un ci ahi ve maw. Na tut uh ciang, na lup uh ciang, lampi ah na pai uh ciangin ah Pasian itna thu, hotkhiatna thu, tuate mah i hilhhilh dinga Pasian zong tavuan hong piak hi mate. Tua ciang tuni-in ah hih tengah gennop tampi om, a hun zang dinga hong kisam hi sam lo ei ciang mah. Tua zah tawh hawi khat dingin ah nupite kong vaikhak nop ah na tate uh pantah un mate, na tate uh kem un. Sum pen thalawh hun ding tam lua i cidam peuh leh maw, thalawh hun ding tam lua. Tua tak ciangin ah Kawlgama naupang pattah dan le hih tenga naupang pattah dan zong ka et et ciang kilamdang veve. Tawmkhat mate, ei Kawlgam khawngah pen i tate pen koimah zong kipaipih se lo. Tun kei zong hih tenga ka pai cianga ka tute om kawikawi si leng, amau pen vacation cih mah mate, Sani Nipi ni khawng cianga vak ding khawng ut mahmah ve. Amau a lawm Mangkangte pen a nu le a pate in ah vakpih in ah tua pen sang a kah kik uh cianga a zingsang ciang no Nipi Sani koi a pai ci-in ah tua cianga gen ko, tua teng a pai, tua teng pen amau a na kidemna na hi mawk ei ve. Tua in ei Zomite pen sum deih lua in ah tate tua banga vakpih lo, sum bei hi lai ei ve. Mate, sum bei ci-in tua pen na tate un ah mi lakah thu a gen ding uh thei lo. No koi a pai ci leng zong a paina uh gen ding thei lo. Mate, tuate khawng zong a gam i a zia khat tawh kituakin zong nute in ah mate, hih bangin na kan lehang tu ciangcianga a tung nute pen pilna nei lo zong om nawn kei ei. YouTube panin zong ki-en thei lel ahih cianga na i tate pattah zia ding tampi tak i om ding ahi ve. Tua ciangin i tate mah thupi ngaihsut ni. Tua le ka gen nop mahmah khat a pen, ei pau theihsak ni mate. Tun Zomite pen tu laitak Zomi cin awng, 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 awng kitawng in ah, kilem lo in ah buai kei. Hih dana na tate uh na pattah kei vua le no teng ei teng i sih ciang na tate un Zomi ci hong thei nawn lo ding. Zomi a kicih hang pau i pau theih kei a leh i minam a bei hi ziau. Mate, i minam a bei hi ziau. Tua i ciang i pau zong pen in ah hawi khat nute khawngin zong tua tate khawng Mangpau sitna na nei dah lel lua, no na theih loh hang phamawh kei, na tate uh awng min peuh le maw. Tua i ciangin ah tua danin ah nakpi takin ah i tate pantah ni cih gen nuam ing, ka lungdam sia. Kei le ka hun ngah dihdih bawk kei maw, nakpi takin lungdam ung in ah, a diakdiakin ah hih lai phual ah, a Mangkangte gam ci gega in ah, a Zomi teng mah, ei teng mah tu teng takin Zopau pau tangtang ka muh mawk ciangin ah, a Mangkang gam mah zong hi takpi te a maw, ei gam hi lo hiam ci. Cih bang ngaihsun in nakpi takin ah ka lungdam hi cih pen a masa in gen nuam ing ei. Tuate a zo in ah, kei zong khat veivei a thum nuam pha lo hi ve ding aw. Hih laitak a omte sang ka hauh zawk khat om vaw na thei ta maw. Ko hun hau peuhmah hi uh vei. No sang ka hauh zawk uh pen hun hi ci. Ka hun bel cilbawl mahmah lo. Tua hi ciang zong sawtpi ka gen khak uh liang mawhsak lo ding ci nuam nai pa. Tua zong in ah, ka innkuanpih nu in ah hong gen mah bangin kei bel na tapidaw het lo lel in ah, Laipian pan a na khang in ah, ka Laipian thu la thei mel khol lo in. Hih lai, guai kuamah a Laipian sungah om in a Laipian thu la kuamah hong hilh lo mawk ahi cia. A Pasian mel thei lo hi mawk ahi teh ka ngaihsut tak uh a, kei bangin a Pasian zong om mel tam cih ciang ka lungsim hih lai zang hi a lamdang tak a maw. Bang hiam ciah Pasian thei lo hi mawk ahi ciang a, tua hi in ah a hiang, a masa Tedim khawng a nasep i tun teh, guai i Laipian pian teh zong piang nawn sam lo dei ciang cih leh, ko ka khawng sia zang hi in ah, a Tedim mah pan a om ka uh teh, nasep ka neih uh teh Tedim ka muh ciangin ah, hih laitak i Laipian tawh piang thei sam ken ci in ah, biakna khat i zot kei leh ci in ah ngaihsut uh teh. Tedim, Zangkong ka sangkah sung pen Lamadaw pawlpi ah kikhawm den. Ka min zong kipia den hi, ka tuattuat ciangin ah maw, tua kiphum lo bekin a min, ei a dan hi level, a tapidaw suak dan mah suak ve, min pia hi ciang maw. A min pia tapidaw pawl mah. In suak in ah, a hiang tua ahih man a, a tuiphum sung mah, a tuiphum sung mah pen lungtang mah nei in bangbang tua tawh inn phiat ni ci in ah. Inn phiat ni teh, Seyang pan inn phiat mah a, ka tan a ka nau teng tawh inn phiat khawm ding deih ka uh ciang a, ka Laipianpih teng pen vok tuk li khat gawh in ah, tua ni a, tua zawh ciang a ka inn phiat ding ci a ka gel uh hi in ah. Tua ni a inn phiat, inn phiat nai lo in, ka Laipianpih teng vok tuk li khat gawh. A zing ciang a inn phiat ding ci in, Sia Cin Pau te, Tedim kim a te maw, nitak lam nai 2 pawl khawng hi khat vai khak in ah. Tua ni inn phiat ding a, tuni vok gawh, ka pawlpi teng mang pia khak tua ciang ko, a zing ciang a inn phiat ding cih pen. Ka pawl tengin nang vok khat tong gawh ko, zubel khat bek kong khak tua le ci. A zing te zubel tong kuan ngeingai. Inn phiat ding tong tu ko ka zu na pen nai lo. Na sete i ve. Sia Tawm mei na ngak liau ka zu peng nai kei. Tua bang tawh tapidaw na suak hi uh kei a ka tangthu bel. Ina hiang tapidaw ka suah lehleu teh. Hia, ka innkuanpih nu le siamah Ngai Lian te mau na cian, na ngaihsun in, na gel simin. Ei a, a Pasian i a gelna a tuam, kei zong pen amau i gel un sung teng mai in cin. A tapidaw suak in a, a tapidaw thu mel thei lo cih pen hi sa lo kai ciang hi bel sin kul cih pen ka lungsim ah om mahmah a laitak leh amau, ka innkuanpihte in hong gel in a tua thusinna hang tawh, tua thei tua in tua kisai in a ka cihnopna tua laitak in a pen ka up loh laitak in bang hiam cih leh kei ngaihsutna hih i Lai Siangtho cih ngakak pen Pasian thugente khawng in ei kiang khawng gen a, ka Pasian Lai Siangtho tua ci ve na tung khawng cih tua nang Lai Siangtho ka up tak ei ka tapidaw khin ka ci hi na ka bil tawh kituak het lo ei tua Lai Siangtho pau lap pen kei tapidaw hi nai lo pi nang Lai Siangtho ka up tak ei tapidaw kai kei ding uh. In tua bang pawl ah a gel veve pawl ciau kei hang maw. In a hiang siamah nute in hong gen teh bang tabaw pau kei hiam ci aw. Hih Lai Siangtho pen kei, dena ka gen tak Lai Siangtho pen kei ngaihsutna mipilte na sih ding mah lau giauguau tek ahih cianga a sih nop loh mana sih kihehnep nadinga a lai at at teng pen tua teng paulap ahi inah, vuatthu at siamte at khat ding a ken a tuattuat hi inah. In sim ngei lo hi cia maw? Tua ka ci inah. A iang tua pan ka tel pianteh a mipilte a ci lo, mipilte na thei lo zaw ahi lam pen nakpi takin a tel inah, aw, Pasian om takpi ei, i Pasian kammal ei cih pen nakpi takin ka telteh, Pasian tungah ka lungsim tampi takin a nga zo pan ing cih tua ang gen nuam ing ei, tua ka lungdam. In Pasian thu biang a vai tawh kisai. Tua ciangin a hih laitak tun zawh ciangin a, kei ngaihsutna bel a bel nopsa ing, hih lai zong nopsa ing. Tua ciangin a, a nektui dawn la nopsa ing. Khuahun zong nop kei ciang, a sungah a nop dia kibawl thei hi mawk ahih manin a, nakpi takin a nopsa ing, hawmthawh ding omsa kei ing, ka lung zong kim mahmah lel. Ahi zongin, Sia Thawng No i thugen khat ka lungtang khat a om a. Sia Thawng No in a, siavuante kiangah i kilah cianga, na tua lai hoih, hong ci ngei loin, na tua lai hoih kei, na tua lai hoih kei, cih bek gen in a, a hoih khat bek hong gen ngei in a, i kamphat mahmah le a hoih lo om kei hong cih leh, a lungdam huai hi hong ci. In, a vekin hoih cih mahmah omsak ngei lo ci. Tua hi ciang kei zong hih laitakah koite a hoih lo khat pen ka muh khat hong gen dih ni ngei le. A diakdiakin a, hih American te i zat danah ka tuattuatte, khangnote hi ta leh, bang hi ta leh, khat le khat ei le ei kia ku ngiat a, mate, hanciam dih ci pen nakpi takin hanciam sa. I naupangte hi ta leh, ei hi ta leh, pitek putekte hi ta leh, ei le a ku i kuamah i veng kuamah a ku lo, ei le i nuntak zawh ding pen hanciam in a hoihsa peuhmah ing. Ahi zongin a, dena, a siavuante dan ci mah bangin a, zatui zong, gentehna in paracetamol bang pen a kaikhe piauh si khat in a zang le hoih peuhmah hi napi in a, aman a side effect khat nei ci cial sei ve mah tawh. Side effect a hoih lo da. Tua pen ken ka bata pian tua pen side effect pen a peu len siatna ka ci in a. Tua a peu len siatna khat na gente paracetamol bang pen lutakna khat in ne leng dam ziau hoih lo a. Ai a, tampi tak ne leng tuan genta sin bang na thin tua pen lutak nat sa na nga se zaw mate. Tua khat piang thei. Tua i mana tua, khat le khat ki-aku loh cih pen hoih mahmah napi in a tua i a side effect pen ka muh, kei i muh dan a e. Tua i ciang ka zi aku het kei in a ka pasal hong aku het kei mawk le nupa kina, nupa kikhen theihna zong pen tua khat a pai thei tam cih khawng bang pen ka lungsim ah nu le pa kikhen zaw diak mawk ahi ve maw. Mi kiangah bang hiam cih leh a pasal in la aku lo lo, a zi in la aku lo lo, kuamah ki-aku lo lo cih pen i tua i ciang hoih khop ciang zong ki-aku veve ding hoih sa ing cih nopna le tua bek tham lo in a, i tate mahmah zong pen gentehna in a, en zong aku mahmah mai, i tate in zong a nute a pate hong aku mahmah mai hi. A iang amah tate khawng in a nu le pa khawng aku loh dia kum 18 khawng a cin zawhte utna peuh a tai ziau tua mana amah zong a tate in zong nu le pa in zong tate tungah aku diam lo i ciang tua i cianga pitek putek koihna i kituntun zong pen tua mah hi inteh cih ngaihsun ka cih ciang hih khat le kua ku ku muh mate hoih mahmah napi in a side effect khat pen tawm khat, kidom mahmah veve kul ding hi cih tua gen nuam pha lai ing ei. Tua mah bangin a, hiah innkuanpih nu i gen mah bangin a i ngeina kibang lo lakah om ih manin a i tate pen tawm khat mah a ding zong haksa inteh cih ngaihsun. Sangah a tunte a sang ngeina, inn a tunte i inn ngeina hi in a bangin a neu lai-a khat i gen bang hi vaw, naupang khat in a leitung pen sangah bem in leitung ciang inn a tunte pek hi ci ven maw. Ei a zong tu bang pian khat mah tawh i pai lai a kul ta va ci hi ve vaw. Sangah tun ciang mang dan sak in a, i tun ciang i ngeina dan mah in a pai zel in a, ei zong leitung dan mah in pek dia pum zel in a, mah tawh i pai phot lai kul lo ding hiam cih zong tua thupi sa ing. Tua mah bangin a diakdiak in a innkuanpih nun bel Paula Am zong tua gen khin a, bangbang ahi zong guai u le nau US tungte in a bangbang ta leh i tate mah hong en gega unla, pilna hong hanciamsak unla, ei hih laitakah pilna nei lo a i tunte ei sangah sangzaw nuntakna nei a ding, pilna tawh na hong sep theih nading, ni khat ni ciangin a guai Obama te khawng pen mi vom gam pana vom gem gam a hong pen tabra suak thei ven. Ei zong bang hang suak thei lo ding maw taw. Hong hanciam un i tate. Ei khang bel hin man kei ni maw. I tate hi thei lo zen hi. Hong hanciam un ci pen i tate tungah pilna mahmah, i tate mahmah hong piaksak un a, sum le pai zong deih mang ci, denak innkuanpih nu ci takin a, bangbang ahi zongah i tate adingin a pilna mahmah hong hanciamsak un la, pilna mahmah hong tup usa tangtang un ci pen tua hi laitak a om u le nau mipihte tungah hong vaikhak nuam ing ei. Ka lungdam ei, tua teng gen ning ei. Khut beng zel ni. Dam mahmah ei, siavuanpa, siamahnu. Siamahnu pen siavuanpa zi a cih mana siamah ka ci hi kei na, sang siamah hi maw. Mahmah hang ei, tomcing hi napi na, khangtawn a i man ding thu, cin thutang pi mahmah lak khai mana ei. Ai le tuni na thunget khopna khat nei le ko ding ina, masa ina Valum pian le kilawm maw, Upa Kap Sang in hehpihna tawh i ek building fund kaikhopna khat nei. Bulletin a ka suahsak ding hi le Upa Kap, Upa Suanpa, Upa Lam Cin le Upa Joseph Pau maw, hehpihna tawh fund kaikhop. Mai-ah hong pai un. I biakinn project tawh kisai in update i din mai maw, thu i nget mai na. Tawmcik khat gen nuam ing. Heartland Bank pen hih biakinn i lei ding a zong Heartland Bank mai na, lei tawi na. Tua lai na Chase Bank khawng, PNC khawng in hong pia zo lo maw. Heartland Bank pen local bank khat hi. Tampi tak ei zong hong huhsa le i payoff zah dong a maw, i a ding a hamphatna tampi tak tawh sa hi na. East Cook Road a zong pen Heartland Bank mah hi na. Ahi zongin ah tua i Red Lobster building ding lian pen Heartland Bank ten hong tuk zo lo ci ciang maw. Ahi manin ah i thei bangin ah CPA pate zong, CPA cih pen Certified Public Accountants in ah, ei pau in ah pitu siang kai maw. Ei pau ci le. Tua pa tawh deih takin ah, pan a, nia te mah tawh i ni na hong lem lo maw. Pen phone set kawikawi in ah, Topa thupha tawh Oklahoma City a om hi Kingdom Investment ten ah, loan pe thei ding cih tua hong offer hi manin lungdam mahmah maw. Ahi manin ah, amau pen i pawlpi church board te tawh zong a mung ci. Tak ciang Oklahoma City pan ah vanleng tawh leng ngiat in ahi sung hong en ngiat maw. Ngiat in tua apna nei nuam hang in ah, tua thu i nget mai in ah, biakpin ding to in ah i sumbawm sungah a ngoi a lian pen mah sawkte ta leng lo dia. A lian pen mah sawkte ta ni in ah. I bangbang zongin ah, khaici tu sasa dan mah in ah, tuni sumbawm a biakte sung, ei puakte sung pan a lian pen mah zong pah ni in ah. I vekpi in ah apna nei ning taktak ciangin ah, upaten building fund sum dong in na tu kik un ah Bible study ta zom sawm ni maw. Vai a manlang thei den Topan ang zawhpih nading thu ngen hi. Halleluiah, kong biak Topa na hehpihna kong phat uh hi. Na phuhsa ZCC Columbus pawlpi nangmah hi ciang nong tonpih a, aw Pa Pasian, kote a ding kitangsam Topa Pasian, aw biakinn a hoih zaw a gol zaw Topa Pasian, ka lunggulhnate uh nangman nong za a Topa Pasian nangman, aw Topa hun khat khit hun khat, aw Pa Pasian, contract dong mah nangman nong zawhpih a, aw Pa Pasian, loan te nuam takin ah, aw Topa processing kipan thei ta ka lungdam hi. Aw Pa Pasian, Kingdom Investment Jesu min a thupha ka pia uh hi. Amaute itna tak tawh nangmah hong zahtak, nangmah hong itna tak tawh Topa, hong huh dingin ah kamciam hong pia khin ahih man ka lungdam hi. Topa nangmah a tawp dongin hong zawhpih in. A sawt lo in church board te tawh holimna ka neih khop nadingte uh zongin, leitang mah hong et nadingte hi zongin, Aw architect engineering te hi zongin ah, aw Pa Pasian, electric engineer te, mechanical engineer te hi zong, HVAC te hi zongin ah, Pa Pasian ka kimuh uh ciang a lamdang nangmah nasepna lian hong tungsak ngiat ta in. Aw Pa Pasian, pawlpi mite nangmah upna tak tawh, Topa muanna tawh, aw building kamciamte zong a pia zo ngiat ding in ah, cidamna nasep silbawlnate mapai daupai lawhcinna thupha nangmah piaksak ta in ah, Topa tu mahmah in ah ka kaikhop ding uh building fund te zong a lamdang Topa Pasian nangman hong zek cingsak ngiat ta in ah, a piakhia mimal khat ciat tungah nangmah kiang pan hong pai lei thupha, van thupha hong buaksuk ta in. Jesu min suangin na thu kong ngen sang in Pa Pasian aw. Amen. Na bei na tuk kik bo. Khangnote in smart TV nong sadapsak uh diam? Khangnote maw? Sawltak a lian 8na sung, Sawltak a lian 8na sung na na lemkhol ve uh maw? I muh leh Sawltak a lian 8 a neu 12. Sawltak a lian 8 a neu 12na simkhawm ni maw? I mu hiam? I vekpi mah in ah phone tawh i zong, iPad tawh i zong, Lai Siangtho bu giat ahi zongin ah, Sawltak a lian 8 a neu 12na i vekpi in ah simkhawm ni ei leh. A neu 16na sim lai ni maw? Bang e. Coming soon, I guess. Okay. A neu 17na zong. Okay, lungdam ei. Tuni-a tomcing i lungngaih khop dingin ah, bang hangin Samaria a thu um mite in ah Kha Siangtho ngah lo hiam? Kha Siangtho thakhat a ngah pah lo ei ve. Bang hanga ngah pah lo hiam? Hih Sawltak a lian 8na sung le Sawltak a lian 19na sung pen tun tak ciangin ah ei Khristiante sungah sankhelhna ci diam, ngaihsutna dang hong om thei manin hih Sawltak a lian 8na sung tuni-in ah gen ni-in ah, mailam ah 19na sungah, tua sungah pen Efesa pawlpi mite in ah Kha Siangtho thakhat a ngah pah lohna uh thu. Tuni-a pen hih Samaria a om thu um mite in Kha Siangtho thakhat a ngah pah lohna thu. Sawltak laibu sungah mun nih om citciat ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah hih lungngai khawm nuam hi hang. Bang hangin Samaria thu um mite in ah Kha Siangtho ngah lo uh hiam? Hih sungah Philip in ah Pasian ukna, Pasian ukna ci, the kingdom of God le lungdamna thu Maw, the gospel of Jesus Christ. Khazih hong pua, Khazih sepsa lungdamna thu gen in ah tui kiphum pah uh hi. Tui a kiphum ciangin a neu 16na sungah Topa Jesu min tawh tui kiphum in ah, ahi zong Kha Siangtho ngah pah lo mawk ve. Bang hang ngah pah lo hiam? Tampi zong thei khin in ah, Korin laikhak sung bangah sawltak Paul in bang na gen hiam cih leh, Jesu na up leh Kha Siangtho ciaptehna, Kha Siangtho na ngah pah uh hi cih genna om ahi ve. Ahi hang hih Samaria khua thu-um mite in ah Jesu um, tui zong kiphum khin, a Kha Siangtho ngah pah lo cih ciang. Nena i gen mah bangin ah Efesa khua pawlpite zong tua dan mah. Tua manin ah i lungngaih khop dingah, bang hangin ah Kha Siangtho thakhatin ngah pah lo. A neu 17 en leng Peter le John in ah a lu tung uah khut nga in ah, tua ciang Kha Siangtho ngah pan se uh e. Bang hang a tam? Bang hang a tam? Tuni in ah tomcing lungngai khawm nuam hi hang. Tua leh Korin laikhak sunga Paul i genna tawh a kitukalh maw leh Lai Siangtho kitukalh ngei lo hi. Tuni in a hang tomno cik khat lungngai khawm ding hi hang. Sawltak a lian 2 neu 38 ah en lehang, Peter in ah, na mawhna uh panin kisikin Jesu min tawh tui kiphum un, Kha Siangtho letsong na ngah ding uh hi, ci-in ah Peter genna hi. Tua ciang Topa Jesu in ah van a kah ma deuh in ah nungzuite kiangah a vaikhakna, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui na phum un ci-in ah, hihte nih zong a kitukalh maw leh kitukalh lo hi. Lai Siangtho kitukalh ci om lo hi. A thu, a mun, a mual le Mangte pau le audience, kua tunga a kigen kammal hiam cih pen i lungngaih ding, i khinkhal ding thupi mahmah hi. Three in one ci-in ah Tothum gawm Pasian Lai Siangtho sungah i bulphuh ding tam mahmah in ah, a diakdiak in ah a mun tampi zong gen kei ni in ah, Lungdamna Johan, John a lian 14, 15, 16 bangah kitel mahmah in ah, Topa Jesu in ah nak gen mah, three in one, thum gawm Pasian, Tothum gawm Pasian i ci zongin ah tua nana lim gen mahmah in ah lunghian nading khat zong om lo hi. Tuni in ah tua thum gawm Pasian vai thulu tam gen nuam khang in ah, i gen nopna, bang hangin ah Samaria khua mite in ah Kha Siangtho, Jesu a san uh ciang, tui kiphum khit uh ciang, thakhat in ah Kha Siangtho ngah pah lo hiam cih tua bulphuh nuam hi hang. Tua man hih mun san lakah i tel dingin ah, Jesu min tawh tui kiphumna ahi zongin, Pa, Ta, Kha Siangtho cih Tothum gawm Pasian khat min tawh tui kiphumna pen a kibang hi ci-in ah gen nuam masa hi hang. Hih mun san tak en lehang, Matthai lian 28 a neu 19 sungah Jesu i Great Commission, Jesu i a lian pen kam vaikhakna, kua tungah vaikhak hiam cih leh his followers, ama nungzuite tungah vaikhakna hi. A nungzuite tawh leitungah kum 30, sorry, kum 3 val kizui in ah, Pa, Ta, Kha Siangtho pumkhat ahihna, Pa kiang pan a hong pai ahihna, ama Pa kiang a ciah khit ciang Kha Siangtho hong paisak ding thu ahi zong nak gen lua mahmah hi. Jesu in a nungzuite tungah a sun tawh zan tawh a sih ding thu, mailam a thupiang ding a vekpi a gen. A nungzuite in a tel zong om, a tel lo zong om. A tomin ciau lang. Tua ahih manin ah vaikhakpihna, Pa, Ta, Kha Siangtho tawh tuiphumna pen, a vaikhakna pen, Pa omna, Tapa omna, Kha Siangtho omna a tel sinsen a nungzuite tungah a vaikhak hi. Amah zong Pa kiang pan a hong paina, Pa tawh pumkhat ahihna, Ama Pa kiang ciah khit ciang Kha Siangtho paisak ding na ding thu ahi zongin ah limtakah a gen khitsa a nungzuite tungah kamvai khakna. Mate lian 28 a neu 19 hi. Lam khat pan en leuleu le hang, Efesa lian 2 neu 12na sung khawngah hih apostle cih sawltakte in ah a gen mite pen kuate hiam cih leh, tua dan ah Jesu a thei khinsate tung hi lo. Pasian thu a za ngei khin, a tel khin, a sang kha, a sang khin thu, a sang khin mipite tungah a gen hi peuhmah lo. A thei nai lo, lametna a nei lo, Pasian a thei nai lote tungah a man Pasian khat bek om ahihna a gen, tuate tungah a gen thu ahih manin ah, Jesu in ah Pasian Tapa ahihna, Jesu in sihna zo in ah thokik ahihna thu, Jesu i um manin ah nuntak tawntungna ngah nang thu, i mawhnate kisikin Jesu kiang zuan lehang gupna kingah ding cih thu, tua bekbek Sawltak Lai Siangtho sungah sawltakte nasep in ah tua hi ve. Tua hi ciang amau tui phum nading zong Jesu min tawh tui na kiphum un ci-a a gen hi ta. Amau tua Jesu in a nungzuite sungah a details a thu a hilhhilh dan a sawltakte in thu a hilh dihdih hi lo. Jesu um a, Jesu a san nading, nuntak tawntungna a ngah nading a hilh ahih manin ah, Jesu um in ah Jesu min mah tawh tui kiphum ding uh sawltakte a gen napi ahi in, a audience, a thungaite kuate tungah hih thu hilh cih pen i khentel theih ding thupi mahmah hi cih gen nuam hi. Tua ahih manin ah Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tui kiphum ahi zong, Jesu min tawh tui kiphum ahi zongin ah, Jesu i cih pen Tothum gawm Pasian khat sunga khat ahih manin ah a kibang hi ci-in ah tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tua den a i genna sungah lut kik lehang, Samaritan i cih, Samaria khua om thu um mite i cih, tuate tunga thuhilh kua hiam cih, Evangelist Philip ahi ve. Jerusalem khua a deacon upa a sem hi. Peter le John i cih pen apostle, amau nungzui sawltak hi in ah, amau i a nasep uh hong kibang lo cihciat hi. Pasian in ah kha thu ah koi bang mun ah mawhpuak pia, koi bang mun ah kha thupha pia hiam cih zong kilamdang hi. Peter bang en leng Jesu in a genna in, nang pen vantung lut nading tawhtang kong pia hi ci ngiat hi. Matthai lian 16, neu 19na. Tua mah bangin Pentecost ni in ah, Kha Siangtho a kibuak ni in ah, a main speaker pi, a paukhiapi pen Peter hi cihciat hi. Tua dan mah in zong en lehang, tua Kha Siangtho a kibua, Kha Siangtho a ngah masa kuate hiam cih leh Jews mite tung. Tua ciangin ah den a i gen tawh a kibangin en leng Sawltak a lian 8na sungah Samaria khua mite tungah Peter a om tak cianga Kha Siangtho kibua pan se. A mai-a pai kua? Upa ahi, evangelist ahi. Kua hi a? Philip. Lungdamna thu gen, Jesu sang, tui kiphum, ahi hang Kha Siangtho kibua lo se. Cornelius i inn ah zong tua sungah a lut uh ciangin ah amau, hih pa pen kuate hi a? Gentile mite hi. Tua sungah Jesu a san khit ciang Peter mahmah om tak ciangin ah Kha Siangtho ngah pan ahihna thu gen nuam hi hang. Efesa lian 2 neu 20na sung en leng, Pasian in ah bang na ci hiam cih leh, pawlpi a phut ding ciang, pawlpi a kilam a kipat ding tak ciangin ah sawltakte le prophets-te, kamsangte tungtawnin ah pawlpi na pankhia se hi. Pawlpi cih ciang hi a innpi hi lo, a min hi lo in ah Jesu thu um mi, Jesu thokik hi ci-a a um mi. Tua ahih manin ah Philip i cih pen 12te sungah zong hi lo, upa khat hi in ah, Peter le John ahih leh amau tua Samaria khua ah pen amah a om bek cianga bang hanga Kha Siangtho kipia teitei hiam cih leh, tua mah a piang khin thu bang hiam cih leh, Jews-te pawlpi a kipat, Jerusalem khua Jews-te pawlpi a kipat ciang zong pat hun in ah Peter le Johan tungtawn mah Kha Siangtho kibua ahih ciangin ah, tua pen Pasian in ngak mawk ahi ve. Why God wait until Peter and John present? Peter le John in ah a om dong pen Kha Siangtho kibua lo mawk. Bang hang hiam cih leh i sungah en lehang, Jews-te le Samaritan-te pen amau ci le sa nangawn zong a kikhoih nuam lo, a kikih ngiatte ahih manin ah, Samaria-te kiangah Peter le John om lopi in Kha Siangtho kibua leh pen, oh, Kha Siangtho in na sem lel hi. Kha Siangtho in ah hong deidan hi. Jews le Samaritan-te hong deidan hi cih pen ngaihsutna, upna nei ding uh hi, sanna nei ding. Tua ahih manin ah Pasian in ah minam le kampau a deidan lo, vun a deidan lo ahihna le Kha Siangtho pen a kibangin ah Jews ahi zongin ah, Gentile ahi zongin ah, Samaritan-te zong a kibangin ah hong pia ahihna pen a lah theih, a lah nadingin ah Pasian in ah Kha Siangtho pen pawlpi kipat tungin, pawlpi kipian cilin ah Peter le John i hun ngakna, ahih kei leh amau i a timing khat na na ngak se hi. Tua ciangah Kha Siangtho na na pia pan hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Korin laikhak le laikhak tuamtuamte sungah Jesu i up tak ciang, Jesu i san tak ciang Kha Siangtho ciaptehna, Kha Siangtho kingah pah cih pen a kitukalh hi peuhmah lo in ah Pasian i timing, Pasian i sepdan ahihna tuni-in ah tomcing gen nuam hi hang. Topa mimal khat ciat hong telsiamsak ta hen ah, hihte hangin ah lungsim hiatna a nei lo le Pasian i kamciam, Pasian i kammal le thuman thutak, vanglian Pasian kammal ahihna thu tua tomcing gen nuam hang ei. Topa mimal khat ciat thupha pia hen. Khut beng zia ni, lungdam hang ei. Tu-in ah Youth Pathfinder-te khuai a, tua zong khat vei khutbetna tawh muaksak lai. Khangno sungah, sianu le siapa zong khangno sungah hong kihelsak mai bo. na khuai a sa leuleu ni tu-in ah. Amen. Ei khangno teng mah hi zel a ngei. Halleluiah. Halleluiah. Khat le khat na kihopih phawk den la. Lawm aw, nang tawh Pasian phat khawm ding lungdam tak ing ei na ci-in ah kihopih phawk vo. Amen. Tai tak le lungdam tak le aw lawm taka phat ding hi manin, halleluiah. A phattak Pasian hi. Amen. I biak Pasian hi. Amen. A nungta Pasian hi. Halleluiah. Ei mimal tungah hoih Pasian ahih manin Topa hoihna pulak khawm ziahziah ding hi hang. Amen. Topa hoih hi kei tungah thumvei pulak khawm ziahziah ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi sangkahna, khualzin gamvakna, inn omna, naukepna, i bangkimah Topa hoih hi. Pulak khawm ziahziah ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Amen. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah pulak khawm lai ni ni. Topa hoih hi kikhawmte tungah. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Topa hoih hi online pan kikhawm tungah. Amen. Jesu min mah lian pen hi. Topa min phat khawm ziahziah ni maw. khawm lai ding hi. Topa mah ka phat ciang nuam ka sa siamsiam. Phat dingin kilawm veve. Zaina in ka phat nuam sasa leng ka nuam. Huaina in ka, oh, Topa mah ka phat ciang. Topa mah ka phat ciang nuam ka sa siamsiam. Amen, halleluiah. Phat dingin kilawm veve. ka hi, kei hi. Halleluiah. Halleluiah. Suahtakna Topa'n pia zo hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa sep lah a om lo hi. Topa pahtawi khawm lai ding hi hang. Nuntakna sungah Topa sep lah khat zong om lo hi. A sep thei lo khat zong om lo hi. Tua haksatna tawh Topa na sem thei. Ama min pahtawi khawm lai ding hi hang. Nang na sem thei hi, nang na sem zo hi, Jesu. Thakum hatna hang tawh a kicing ngei lo ding Jericho kulhpi, Topa phatna sungah cim hi. Pilna siamna hauna a damsak zo lo, Jesu puan mong tep lawngin damna ngahsa hi. Thakum hatna tawh, thakum hatna hang tawh a kicim ngei lo ding Jericho, Topa phatna sungah cim hi. Pilna siamna, pilna siamna hauna a damsak zo lo, Jesu puan mong tep lawngin damna ngahsa hi. ci om kei. Dingin lamen pen ci om kei. Topa a dingin sikai lua ci, Topa a ding a piang thei om kei. Topa a haksa om kei. Piang thei lo om kei Topa. Topa a dingin a piang thei lo om kei. Topa a dingin lamen pen ci om kei. Topa a dingin sikai lua ci om kei. Topa a ding, Topa a dingin a haksa om kei. Topa a dingin a piang thei lo om kei. Topa a dingin lamet pei ci om kei. Topa a dingin zekai lua ci om kei. A hun lap den Topa. Topa lungdam ung ei. Phatna sungah Topa nangmah nong kitual bial man na tuah lungdam thu kong ko hi. Nang a dingin haksa khat zong om lo a, laplah cih zong om lo hi Topa. Tuni in ah Topa na tate tungah nong lahsa thute nong telsaksak man na tungah lungdam thu kong ko hi. Minthanna ukzawhna khempeuh nangmah tangtan. Jesu min suang kong ki-ap hi vanglian Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei le. Praise the Lord. Topa phat ni. Halleluiah. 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 Topa hoih hi. A tawntungin, a tawntungin Topa hoih hi. Guai, lungdam mahmah ei, Topa tung lungdam hang, nuamsa mahmah hang. Kei ka lungdam ngiat, hampha kisa ngiat ing. Zani Boston panin ah vanlengkuan tungin Sia Cin Cin hong dawn, biakinn ven mah tawh hong dawn ngiat, kei angtang mahmah. Tua laitak ang tung khangno tampi tak hoih thei mahmah, amau kithawi sitset in ah an lim mahmah ne. Koi pan a sai pan la nem ka cih leh hi lo, nu le pa ten huansak ci a huan se siam lua mahmah. Koi khut beng dih vo tawh amau an huansakte maw. Siam lua, an zong lim mahmah. Nopsa ngiat ken, hun hoih hun pha ciam kha. Tua bek tham lo in ah nitak lamah nupi kikhop nei in tha ngah mah. Zakhia tangthu la za, thunget vai ding la za, la la sa ziahziah, nop cih taka nop in lungdam ngiat. Tua banga, hih banga hun hoih hun pha le Topa thupha a ciam thei dinga hong phal pawlpi ken Sia Paupi le Sia Ma Dim Khek, no tung zong lungdam, en tawh Nu Khawm tawh ka kimuh loh bang kum 10 bang hi phial ta maw tawh Nu Khawm. Na hoih sitset mahmah, na no mahmah ci. Ina, na vekpi in Topa tungah lungdamna ko ing ina, pawlpi upate hi ta leh, sia siamahte hi ta leh, tuni bang sia Sunday school siamahte tawh ankuang umkhawm ahi na leh in limtaka kiho thei in nopsa mahmah in, tuni a kikhawm in diang ziahziah in nop i sakna pen bang hang hiam i cih leh hih munah Pasian om hi. Halleluiah. Hih munah Pasian omna mun hi. Tua ahih manin nop hi. Dena sia Mahnu le Sia Huante nupa hong gen mah bangin Pasian omna khempeuh US hi zongin koikoi hi zongin nop hi a cih pen ken za thei mahmah ing. Lungdam ngiat, hoih thupha za hi in a nuam ngiat, hih munah Pasian om hi. Tua ahih manin tuni in ah ama omna hih mun hi in ah bangci a amah i Topa Pasian, Topa Jesu hih munah om ci thei i hi hiam? Amah vantungah, vantung Pa taklam khut sungah tu in ah Lai Siangtho sung gen mah bangin ei a dinga hong kunkunsakpa, hong thumthumsakpa hi lo hiam? A pumpi tawh. A hiang hih munah eite tawh om hi ci hang. Bang hang? Hong ompih kua i ta? Ama kha, Topa Jesu kha, halleluiah. Ama Kha Siangtho Eite tawh omkhawm hi. Halleluiah. Tua man sanggam u le nau aw, Topa Kha Siangtho tawh na kidim nuam hiam? Topa Kha Siangtho tawh na kidim taktak nuam hiam? Lai Siangtho sungah bang gen ahi ta? Zu le sa tawh na kidim kei un. Zu in bangci ahi ta? Mi susiasak thei ahih manin zu ne kei unla, Kha Siangtho tawh kidim zaw un. La tuamtuamte genin, sakna tawh Topa thugen belin nei unla, na lungsim khempeuh tawh Topa phatna la sa un. Halleluiah. Hih pawlpi in a semsem ta hi hang. Halleluiah. Singlamteh la zong sa, hala diang ziahzian, diang ziahzian sa. Gual hiam hi a, gal hiam hi a la. Nop mahmah, sa ziahziah, diang ziahziah. Sak loh nei lo, mataw Topa phatna la sa, nuam sa. Ahi ta zongin a tunin sanggam u le nau aw, Kha Siangtho ompihna bek hi loin ah, na sungah Kha Siangtho hong om takpi hiam? Kha Siangtho tawh omkhawmna koici ngah i hiam? Dena siapa in Bible study na in thupi mahmah, cing cik mahmah in ah, zaknop mah bek tham lo, manpha mahmah hi. Ai, Kha Siangtho a ngah minamte, thu um mite, na ngah takpi hiam, i ngah takpi hiam ci i kisit phapha ding hun hi ta hi. Amen. Tua ahih leh Kha Siangtho koici in ngah i hi hiam, kuan hong pia hi hiam cih tuzing, tuni, tu zingsang ci kha zawzen mun dangah zingsang in cin, tu sun, tuni taklamin kikum nuam hang. In hehpihna lianpi tawh i vekpi in na gimta zongin na tawlta zongin hong ding unla, Pasian kammal simna, Johan a lian 14, a neu 15 pan 19, le Johan a lian 20, a neu 21 pan 22 hong sim ning. Johan a lian 14, a neu 15 pan 19. Tua ciangin Jesu in, "Kei na hong it uh leh ka thupiakte zong na zui ding uh hi. Keimah in Pa kiangah ka ngen ding a, note tawh a omkhawm tawntung dingin thuman a hong lak Kha Siangtho note hong huhpa ding a hong pia ding hi. Leitung mite in tua Kha Siangtho mu thei lo, thei thei lo uh ahih manin sang thei lo ding uh hi. Ahi zongin note sungah tua Kha Siangtho hong om ding ahih manin note in na thei ding uh hi. Note a cimawh dingin ka hong nusia kei ding hi. Note kiangah ka hong pai kik ding hi. Tawlkhat khit ciangin leitung mite in kei hong mu nawn lo ding uh hi. Ahi zongin kei ka nuntakna bangmahin note zong nungta ding na hih manun note in kei na hong mu ding uh hi." Amen. Johan lian 20, a neu 21 pan 22. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Note in nopna ngah ta un. Pa in kei a hong sawl bangin note zong ka hong sawl hi," ci-in a vaikhak leuleu hi. Tua khit ciangin amaute lamah a hu sanga Kha Siangtho na sang un. Amen. Topa kammal a za mimal khat ciat khat ciat vanglian Topa Pasian in ama hoihna, ama itna, ama siangthona note tungah ama Kha Siangtho tawh kidimsak ta hen. Amen. Tu kik ni. In dena kong dotsai mah bangin ah Kha Siangtho ompihna bek hi loin ah Kha Siangtho tawh i kidim ding a thupi pen hi. Kha Siangtho kikoici dim ding, dena siapa, pawlpi kem siapa, siapa uping gen mah bangin ah i mawhna kisik loh phamawh hi. Mawh nei mi ve hi hang, a mangthang kha vive hi hang. Kisik loh phamawh, mawhna kisik ding, tua kisik bek tham loin ah mawhna kisikna, repent, repent from your sins. I mawhna khempeuh tawh pana kisik ding, in nungkik nawn lo ding, i mawhna teng khempeuh taisan ding. In a tua bek tham loin ah Pasian um in ah ama thu, ama i thuhoih, ama i thuthak, lungdamna thu, the gospel, um ding hi hang. Amen. Tua hi leh Pasian Kha Siangtho i sang theih nading, i sang kul ahih manin i sang theih nading pen mawhna kisik lo in kisang thei lo ahih manin tuni-in i mawhna kisik hamtang kul hi. Mawhna kisikin Pasian ui upa, ama thumanpha, ama thuthak le ama lungdamna thu i up leh Pasian um hi hang, amah sangin Kha Siangtho sang hi hang. Tua ahih leh ci phapha leng Pasian koici up thei i hi hiam? Upna pen koi pan hong pai hiam? Upna pen Rome a lian 10 neu 17 sungah bang ci ei ta? Upna pen koi pan hong pai? Zakna pan hong pai in ah, Topa Khrih thu i theihna pen bang tawh hong pai? Hilhna kuan hong hilh? Ama kammal Kha Siangtho atpa. Halleluiah. Amen. Lai Siangtho na it hiam sanggam u le nau aw? Do you love the Bible? The Bible is the living word of God. Hih Lai Siangtho pen a nungta Pasian kammal hi. Halleluiah. A at pen mihing mawkmawk hi lo in ah Kha Siangtho hi. Halleluiah. Hih takah a gelh, a kigelh khempeuh pen eite adinga a kigelh ahi hi. Amen. Eite ading Pasian hong gelh, hong piak itna lai ngiat hi. Aman ama thu ama khempeuh i theih theih nading, upna i neih theih nading, i zak theih nading ama kammal hong piak hi manin ah, tuni a hong kikhawm a Lai Siangtho a sim lo peuh nitak an ne lo ding hi teh, ciamnuihna hi maw tua bel. A sim om ding, a sim lo om ding. Ahi hang hong ci phapha ning ei. Nisima ama kammal tawh i kidiah kul hi. Halleluiah. Ama kammal i sang pensak kul hi. Amen. Bang hang? Kha Siangtho Pasian hong pia ding a cih, hong piak ciangah aman a thuthak khempeuh hong hilh ding hi tuan lo. Amen. Aman Topa Khazih i hong hilh khempeuh hong phawksak kik ding. Halleluiah. Lai Siangtho sungah i sep ding khempeuh kigelh khin hi. Halleluiah. Pasian nasep ding, a vangliatna sep ding khempeuh kipulak khin hi. Halleluiah. A tel thei lo bek hi hang. A tel zo lo bek hi hang. Halleluiah. I tel theih nading, i tel zoh nading a kua hong kuankhia i ta? Topa Kha Siangtho. Amen. Khazih Kha Siangtho. Eite tawh omkhawm Khazih Kha Siangtho. Eite tawh om hi dah, tua in hong panpih ding, hong huh ding, hong hilh ding hi manin ah, nisimin i sim kei leh ei a sum hi hang. Nisimin i sim Lai Siangtho i sim kei leh ei Pasian hopihna a za thei lo hi hang. A min bel hong gen kei ning, tu zingsang in ah dana, laisak mah bangin tu zingsang in ah, Topa tanu khat, a ci maw, a cidam lo, Topa tanu khat tawh kiho kha in ah, nu aw, lametna koi pan na ngah hiam? Dam lo, hat lo na hi teh, cimawh na hi teh, lametna koi pan hong pai hiam ka cih leh, Sia Sum aw, nisimin Lai Siangtho ka sim a, halleluiah, thu ka ngen hi ci. Pasian aw ka za hi ci. Amen. Tua in lametna hong pia hi. Halleluiah. Lametna ci koi pan hong pai hiam? Ama kammal sung pan, a bei ngei lo ding kammal, Pasian kammal sung pan hong pai hi. Halleluiah. Tua in hong gen in ah bang vaikhak hiam cih leh, Kha Siangtho na sang un. A hu, ama hu ngiat, ama nungzuite hong pia hi. Halleluiah. I sang hun bel kibang kha lo mah ding hi. Ahi hang a ngah limlim mi ding hite hi hang. Halleluiah. A sang limlimte ding hi hang. Bang hang? Ei mawhna pana si khin, i thawhkik loh phamawh. Halleluiah. Mawhna pana i thawhkik loh phamawh. I mawhna hanga ei si khin. A si khin mite, a thokiksak, sihna pana a tho, Topa Jesu a thokiksak, tua Kha Siangtho in mawhna i kisik ciangin ah Topa lungdamna thu umin ama kiang i zuat ciang, Kha Siangtho in ei zong thokiksak ta hi. Halleluiah. Tua pen Kha Siangtho i nuntakna a ngah hi hang in ah, ahi hang Lai Siangtho in ah Kha Siangtho tawh na kidim un ci sese hi. Amen. Kha Siangtho na ngah un bek ci lo in ah, Kha Siangtho tawh na kidim in ci se hi. Amen. Tua Kha Siangtho kidim pen i pawlpi vai lo in, i biakna vai lo in, i gaingana vai lo in, i upzia vai lo, Lai Siangtho kammal hi. Halleluiah. Zu tawh na kidim kei un ci hi. Kha Siangtho tawh na kidim in ci hi. Bang hang? Thokik ding bek hi lo in, eite pen Pasian nasem dingte hi hang. Halleluiah. A lamdang nasem dingte hi hang. Halleluiah. Ei thatang tawh hi lo in ah, amah huhpa Kha Siangtho a nei hi hang. Tua ahih manin Kha Siangtho a neite, Kha Siangtho kidimte in bang ngah hiam cih leh, hehnem Pasian ngah hi hang. Halleluiah. Ei leitungah dahna, kapna, siatna, patauhna tawh kidim na mun, US, Ohio, Columbus a hoih mahmah hang, mun khempeuh, na khempeuh ah dahna le hoih lohna le siatna tawh kidim hi. Ahi ta zongin ah eite tagah banga hong nusia lo a, Pasian ama Kha Siangtho hehnempa in i thuakna khempeuh, i haksatna khempeuh ah, i buaina khempeuh hong thuakpih, hong panpih in thangpia in, bang hanga hong hon lo a, hong thuakpih a thangpia hiam cih leh, eite i thuak khakna khempeuh zong Pasian in Kha Siangtho hong huh ding ahih manin ah, eite zong ama nasem dingte ahih manin ah, halleluiah. Eite a thatang lo, thatang tawh hi lo in ah, Kha Siangtho i huhna le tha tawh a cimawh, a dah, a kap, haksatna a thuakte a huh ding mite ahi hang. Halleluiah. Hehnem Pasian in ei thuakna, ei haksatnate khempeuh hong panpih, hong huh in ah, hong kalsuanpih in, tua haksatna khempeuh, i thuakna teng khempeuh a hang pen nang le kei tua haksatna a thuak milamdang, midangte a huh thei ding Pasian hong siamna hi. Halleluiah. Kha Siangtho tawh kidimte in tua na sem ding hi. 2 Corinthian a lian 1 a neu 3 pan 4. Haksatna khempeuh ah hong hehnem ding Topa i nei hi hang, Topa minthang ta hen. Bek tham loin tua Kha Siangtho tawh i kidim ciangin ah ama tha tawh hong kidimsak ding hi, Topa minthang ta hen. Topa Jesu in a gensa thu khempeuh aman hong phawksak ding a, i patauh hunah, i lungkiat hunah, i lungnem hunah, i lungkham hunah, i heh hunah, lametna a bei hunah Pasian aw hong zasak kik ding hi. Halleluiah. Ama kammal hong telsak ding a, ama gen khempeuh tua ama Kha, Kha Siangtho ompih denin hih Columbus, Ohio ah hong phawksak ngiat ding hi. Halleluiah. Tua tha nei hi hang. Mihing tha tawh piang lo ding hi. Mihing tha tawh kilungkia nuam hi. Mihing tha tawh kiheh nuam hi. Mihing tha tawh kuamah kihiuh nuam tuan khol lo hi khat, i limit ciang khat om maw? Ahi hang Pasian in tha hong pia ding a, aman hong tawsawn ding a, aman hong makaih ding a, tua makaihna tawh eite hong nungtasak kik ding Kha Siangtho a nei hi hang. Tua hi bang mina Pasian sawlna bangin eite a nungta ding ahi a hong siam Kha Siangtho in a kuamah peuh, kuamah peuh kiphawkna, Pasian kammal i phawkna hi taleh, Pasian thu i phawkna hi taleh, Pasian itna i phawkna teng khempeuh ei siamna, ei pilna tawh kinga zaw lo in ah, aw, Topa in kei tawh omkhawm hi ve maw? Halleluiah. Hong ompih bek hi lo in ah kei sungah hong teng hi ve maw? Halleluiah. Topa ompihna kisam mah hang ei, Topa huhna kisam mah hang ei. Bang hiam, i sungah hong teng takpi ciangin ah amah kiphawk, ama aw kiza. Halleluiah. Aman tua in hong makai ding a, ama hong makaih ciangin ah i sep ding bang hi leuleu hiam cih leh, ama na mah sem kik ding hi hang. Aman hong makai hi ven maw? Aman hong makaih ciang kuamah peuhmah, kei nangawn, nang nangawn, a kuamah peuh kiphasak lo ding. Halleluiah. Kha Siangtho in hong ompih in kei kiphasak in a ci khat mah zong om lo hi. Halleluiah. Kha Siangtho ompih in kei mite phin nuam ing a ci kuamah om lo hi. Halleluiah. Kha Siangtho in hong makaih ding hi. Kha Siangtho in hong makaih ciang kuamah haza lo ding hi hang. Halleluiah. A hau zaw om zongin, a hoih zaw om zongin, a siam zaw, a pil zaw om loin, om zongin, i sungah i ngah kibang hi. Halleluiah. A nungta Pasian i sungah nungta hi mai in ah, Galati a lian 5, a neu 25 pan 26 gen sung mah bangin ah, tua Kha Siangtho sawlna bangin eite nungta in gamta i hih manin, kuamah kiphasak loin, kiphin loin, kihaza kei ding hi. Halleluiah. Tua pen Pasian makaihna hi. En Pasian makaihna pen lawhcingna, daupaina, ahih kei leh siamna, pilna, tuate zong a man lo hi, a man mah Pasian makaihna ding. Bang hang, Pasian eite tuu bang cingpa hi. Halleluiah. I hai hong dimletsak ding hi. Halleluiah. I mittuite hong nulhsak ding, ahi mah hong makaih mah ding. Ahi ta zongin ah, a hoih lamah zong hong makaih veve, gamtat hoihna lamah zong hong makaih veve hi. Kha Siangtho amah tawh i kisut semsem nading. Halleluiah. Na up kei leh Galati lian 5 sim kik leu cin, kuaman kiphasak thei nawn lo ding. Halleluiah. Kuamah peuhmah kiphin nawn lo ding. Halleluiah. Tua peuhmah bel i kiphasak a kiphin leh Kha Siangtho tawh kidim nai kei ci kici thei. Amen. Hazatna i neih, hazatna in mi susia thei. Halleluiah. Hazatna in innkuan susia thei. Not halleluiah kei, tua bel halleluiah ci kha maw. Kei bel Topa phat den nuam. Hazatna in pawlpi susia thei. hazatna in minam susia thei, hazatna in gam susia thei, hazatna in ei mahmah Pasian tawh kizopna tawh hong kitatsan thei. Tua ahih manin Kha Siangtho tawh nungtate, a kidimte, Kha Siangtho a sungah teng taktakte kipasak nawn lo, kiphin nawn lo, kihazawn lo ding hi hang. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah, Kha Siangtho tawh a kidimte in ah huhpa nei hi manin ah, vantungah la huhpa nei. Ahi na leh vantungah a tung a thokiksa Topa a pumpi tawh om. Topa Jesu pen a pumpi tawh om lo hi aw. A hun khat bek a pumpi tawh om thei ve cin maw? A thawhkik ciang ni bangza a pumpi tawh om ai ta? Mat 100 a ngah pawl om ci hi lamah, vei lamah maw? Ni 40 sitset nungtan a pumpi lian a vantung kah. Mit, mi 500 val in mu sitset. Maw, miat min tette om a nungta a thokik Pasian in a vantung a kahto. Ni 40 a tung khit ciang a pumpi pen vantungah tun bang sem ai ta? Eite a dingah hong thumsak, sitni hong sepsak. Eite mawh hong mawhsak nuam, eite mawh nang bawlsak nuam vet lo. Ahi hangin ah na mawh khak uh leh hi lai ve. Amen. Na mawh khak uh ciangin ah, aman ka laisai lametna bei ta, hihte hi thei nawn mahmah kici lo in ah, Topa na maisak in. Topa na dal in, Topa na kem in, amaute a susia nuam den, amaute a guksak nuam den, amaute a that nuam den, amaute a phin nuam den, amaute a haza den khat om hi. Dawimangpa i gal, i kha gal, tua kiang pana aman hong dal in hong thumthumsak in sitni vantung hong sepsepsak ta hi. Halleluiah. Ahi ta zong leitungah amah mah ngiatin hong thumsak lai hi. Hong koici thumsak ai ta? Haksatna, lungkhamna, sinkhamna, buaina, van buai, buai, van hi sep ding tam. Ina i lungkham luai, ina i luai hunte thunget ding nangawn kithei lo hi. Aina le bang ngen ding ka hia cih nangawn kithei lo hun om hi. Tua hun nangawn ina kuan hih munah ei lungsim sungah hong thumsak ai ta? Kha Siangtho in Mikang pau ci leng intercede, i nget ding hong gen, i nget ding hong lak, hong pulak, Pa kiangah hong pulaksak. Amen. Ei mimawhte i lungsim sungah omna khempeuh Pasian in thei in, tuate i nget theih loh, i pulak theih loh hun nangawnin Kha Siangtho i sungah teng ahih maninah, halleluiah. Kha Siangtho kidim ahih maninah, aman hong pausak inah, halleluiah. Aman hong ngetsak inah, aman hong thumsak inah, mihing mawhneite lungsim tawng a thei Pasian in Kha Siangtho ngaihsutna thei hi. Halleluiah. Hong thumsak Pasian ahi. Kha Siangtho tawh i kidim hamtang a kulna, amah tawh i nuntak ding a kisapna bek tham lo inah, eite sep ding, eite bawl ding, eite i Topa Jesu tawh i kisut semsem na, i upna i neih nading zong i up theih nading hong hilh ding kisam den in manin, tua hong hilh ding le hong huh ding i neih kei leh ei a beka nungta ahih maninah sawtvei khan lo ding in, ei pau in mal khan lo ding ci ni maw? Tua ahih manin aman kong ompih, hong ompih bek tham lo inah, amah eite tawh hong kidim dinga, i hai hong dimletsak dinga, leitung bei ma dong, hun bei ma dong, hun khempeuh ah note tawh khawm den ding hi. Bang ciang khawm ding? Hong huh ding. Ei ang, tua in hong huh kei leh eite bangmah sem zo lo ding hiang, bangmah ci thei lo ding hiang. Biakna vai tawh pai ding, minam vai tawh pai ding, vai tom tawh pai ding, tua pen leitung ngeina vive. Pasian in pumpi citasa gamtatna tawh hong gamtasak nuam nawn lo hi. Halleluiah. Kha Siangtho i gamtatna nuam ta hi. Sanggam lu ne nau aw, tuni inah Topa Jesu i Kha Siangtho tawh, aw, lungdam ei, Kha Siangtho sawlna mah hi zong pilna ngah hi ngei. Halleluiah. Tua i kelken thei lo ding. Ei mahmah ngiat tuni inah i sep i bawl ding, i ngaihsut ding, i nuntak zia ding, i gamtat zia ding khempeuh Kha Siangtho kisam inah, ama i huhna om kei leh a siam zo lo ding, ahi zo lo ding vive ahih manin ah, aman hong ompih ding a, hong huh ding a, aman hong sawl ding hi. Halleluiah. Hih tak kong paina pen ken vai dang mahmah nei lo hing. Veina nei ka hih manin ah Sia Paupi a kun ngiau, kap ngiau, Sia Paupi aw, ci, sam kei aman, aw, tua hi leng pai lel ve le, cihna khat danin hong sang ci ni in ah. Kha Siangtho sawlna veina tawh hong pai ka hi hi. Halleluiah. Tua pen kei bek hi lo in ah, den a siapa in hong phawksak pen ka ngaihsutna, Pasian Kha Siangtho amah accident om lo, ahi mawkmawk om lo hi teh. Philip in hong genkhak pen ka lungdam mahmah. Bang hang hiam cih leh, Philip in ah tua Ethiopia pa kiangah a va pai laitakin ah, Ethiopia pen a nuamsa lua in ah, a sakol leng tungah mottu in ah, a la sa hiauhiau in, zawl la sa hi lo. Lai na sim kei. Na tel uh hia? Na thei ngei uh hia? Isaiah 53, Lai Siangtho na sim in, a simsim ham tel mahmah lo. A sim lai mun pen bang ahi ta, amah pen tuuno bangin a kigo ding bangin a kikaih hang ham vet loin, a multe ci hia, a mul met dingin, a mul kimet hangin zong pau vet loin, tua bangmahin kampau khat zong a pau kei hi ci. Tua pen tel vet lo, bang simsim napi tel lo ahih ciangin ah, Philip pen tua munah hong mottun hi lo in ah, Kha Siangtho in tua va pai in, Jerusalem pan Gaza lampi va pai in ci-in va sawl. Na thei uh hia, na phawk kha uh hia? A phawk, a thei lote in, Kha Siangtho i sawl Philip. Va pai in a gen ciang, lawmpa nuam luan tel pah lian. Bang hang? Philip hang hi lo. Kha Siangtho in Philip ompih, Philip sungah Kha Siangtho kidim. Halleluiah. Tua in hilh in Kha Siangtho a kampau tel in, bang, Ethiopian ka laisei, ka lungdam lua, ka hua va ciah ning ci lo. Tui kiphum ni. Amen. Tena tui phumna, tui kiphum in, Philip in tui phum. A tua tui phum in sim, sim, sim toto leu cin, a tui kiphum ciang Kha Siangtho nasepna maw, a lamdang nasepna hi. Halleluiah. It's the work of God. It's a miracle. It's supernatural. Mawkmawk hi lo, mihingte nasep hi lo, Kha nasep, Kha Siangtho nasep. Thakhat thu a tui phum ciang kua mang ahi ta? Philip mang in khuadang va tung hiau. Amah nangawn in a thei lo. A tua khuadang a tun ciang phawk pah pan hi lai. In tua pana Pasian hoihna gen toto, lungdamna thu tangko. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Kha Siangtho tawh na kidim nak leh Kha Siangtho in hong sawl ding a. Halleluiah. Kha Siangtho na na sem ding hi. Kiphasak nawn kei ni. Halleluiah. Kiphinphin nawn kei ni. Halleluiah. Kihaza nawn kei ni. ZCC te tua cihte kong cihna hi mahmah kei. Ahi hang mihingte tua ci hi hang. Halleluiah. Halleluiah kei tua leuleu ah. Mihingte tua ci hi hang. Zomite zong tua ci hi hang. Kachin, Kayah, Bamar, Shan, Yakhai, mihing mawh nei mite tua ci hi hang. Tua ahih man Pasian in i mawhnate kisikin, ama thu umin, ama Lai Siangtho itin, Kha Siangtho tawh kidimin, Kha Siangtho tawh nungta in, ama ompihna nisim naisimin phawkin i sep ding pen diang ziahziah, lam ziahziah, aw dai dihdih zong kingah. Ahi ta zongin Topa phatin, lapi latom no sa lan cian, i sak khit peuh tawh Topa phatin, ama lungdamna ko in Kha Siangtho tawh kidim ni. Halleluiah. A za khat ciat khat ciat tuni in a thakin bangzah ta in Kha Siangtho nang a dingin manpha hiam cih hong phawksak ta hen. Bangzah ta in nang Kha Siangtho kisam na hiam? Ompihna bek hi lo, Kha Siangtho tawh kidimna. Halleluiah. Nang tuni in a thakin hong tung ta hen. A za khat ciat khat ciat a diakdiakin mawhna kisik nai lo a, na mawhnate taisan zo nai lo a, Topa kiangah na lungsim kongkhak hong zo nai lo a, na mitkhate kihong nai lo a, aw, tua hi ve maw ka phawk, tua hi ve maw ka kisap, na cih khak zia, tuni hi sanggam. Na mawhna kisik a, Topa Jesu um a, ama kammal tawh nungta a, amah tawh na kidip ding tuni hi. Zing ciang hi lo hi. Mihingte a si baih thei hi hang. Zing ciang zong sia thei, thai ciang zong sia thei. I nuntak ding koi ciang nungta ding cih ka thei lo. Ahi hang tuni in Pasian tawh na nuntak leh a tawntungin tuni a kipan a nungta ding hi teh. Halleluiah. Tuni in na lungsim Topa ap in, tuni in na lungsim pia in, amah tawh nungta in, amah nang sung om ding hi. Aman kongkhak hong kiu kei ta hi. Na kongkhak hong in. Halleluiah. Zong in na mu ding hi. Dong in na ngah ding a, bang ci ta, dong in na ngah ding hi ci hia? Ngen in na ngah ding hi. Ahi na leh zong in na mu ding hi. Ask, seek, knock, kiu. Tua pen bang ahi ta i ngah ding? Hauhna maw? Sum thupi mai dena siam ang gen maw? Sum piti sak lo, thum bel thupi bil piak kuk maw? Ahi ta zong i ngah ding pen bang ahi ta? Kha Siangtho na him ngawk ahi ve. Kha Siangtho. Tua i zong a i ngah i kiuh leh a ngah ding, a man hong pia ding. Leitung pa khat in a hoih penpen a tate kiang a piak nop nangawn in a thei ahih ciangin i Pa vantung a Pa in hong pia lo ding hi. Halleluiah. Ngen un na ngah ding uh hi. Zong in na mu ding uh hi. Kiu in hong kihong ding in na ngah ding Kha Siangtho. Luka sungah gen hi. Topa min muang ni. Tuni a thakin a ni i vekin ding in a, in ki-ap in no, tu a ki Topa sang nai lo, Topa Pasian Jesu gumpa honpa sang nai lo i om leh mailam hong pai un a, siaten thu ngetsak ding, ken zong thu ngetsak ding. A tua lo ahi kei leh na up khin na hi uh leh tuni in Kha Siangtho tawh kidim nai lo, Kha Siangtho ngah khin ahi hang kidim nai in um lo. Amah i kidim ding pen a sang pen sem thei ding nate hi, mite hi hang. Halleluiah. A suakta ding bek hi lo, suahtakna pen thupi lua. Hell gam i tum limlim loh ding a thupi lua. Halleluiah. Ahi hang tua ciang bek ang khantan Pasian hi lo in a, amah tawh kidimsak ding Pasian, amah tawh kidim ding ni hi. Halleluiah. Ama min phatin thu ngen ni. In a um nai lo, thei nai lo, Pasian a sang nai lo khempeuh a um khak, a um khak zenzen mailam pai in a ki-ap in, ki-ap in thu ngetsak nung. Ahi kei leh a umsa na um leh a thakin na lungsim Topa tawh kizom in la, Topa aw, Topa Kha Siangtho aw, nang hi ka lunggulh, nang hi kong lunggulh, nang hi kong zong, nang hi kong kiuh, nang hi kong nget, ci-in a thakin ngen ni. Halleluiah. Topa ngen khawm ni. Lungdam ung Topa Pasian, nang hi teh ka mawhna teng khempeuh Topa singlamteh tungah nangma sisan tawh Topa hong tankhia in, hong suaktasak in Topa, nangma hoihna teng khempeuh ko tungah hong tungsak in, ko hoih lohna, ko ginak lohna, ko mawhna, ko nitna teng khempeuh nang pua in Topa, nang hankuang sungah Topa hong zuat, nang zuatsak in, tua teng khempeuh ka zo zo hi, na ci-in Topa Pasian na zo takpi in, sihna panin a thokik Pasian in Topa, tagah bangin nung sa loin nuntakna thak hong pia in Topa Pasian, na Kha Siangtho kote hong huh ding, hehpih ding, hong hehnem ding, kote hong makai ding Topa Pasian, kote i hong thumsak ding, kote hong huh tawntung ding, hong ompih tawntung ding hong pia in lungdamna kong ko hi. Na minthang ta, na vanglian ta hen. Aw Topa Pasian, tuni a diakdiakin Topa, nangmah hong um nai lo, nangmah hong muang nai lo, nangmah tawh lungsim ki-ap nai lo, tu mangthang kha mangthang ka om khak zenzen le Topa, nangman tuni in ka lungsim kongkhak hong sak ta in, ka lungsim mitute hong sak ta in, ka bilte hong sak ta in, ka zak nai lo thute, ka muh nai lo thute, ka tel nai lo, ka theih nai lo thute khempeuh ka muh ding, ka theih ding, ka zak ding ni hong sak ta un. Topa in Topa nang muang ing. Topa, tua bangmah in Topa nangma ta le tanute, nangman leitungah khansuan na neih loh hang, kha ahih manin Topa, kha vai ahih manin, kha thu ahih manin, kote na kha ta le tanute ka hi uh hi. Lungdam, tua bangmah in note tawh kisun sem, na un Topa, Pa, Ta, Kha Siangtho tawh kisun semsem nuam ung. Aw Topa, nangmah tawh kisun semsem nuam ka hih manin, Topa nangman ka lungsim sungah nang siamin, hong tengin, hong dimin, hong nuntakpih in Topa, thupha hong pia in, a tawntungin Topa hong ompih ding na cih bangin, na kamciam bangin kote tungah hong kilangsak ta in ci-in hong muang hi. Thu teng khempeuh Topa Jesu min suang kong ngen, Topa Pasian aw. Amen. Topa minthang ta hen. Nekna dawnna ding thu ngen ni maw? Nuam ung ei Topa, tuni-in na sempa Sia Sumpi tungtawnin ah Topa Pasian Kha Siangtho tawh kidim ding a thupina le Pa Pasian ka Topa Jesu i hong vaikhaknate a thakin ah hong theisak, phawksak na hi ka lung uh dam hi. Kha Siangtho tawh kidim ngiatin leitung aw ci le sa lunggulhna, lungsim lunggulhna, leitung aw duhhuaihamna le Topa Pasian leitung nate kizosak het lo in ah nangma Kha Siangtho deihna bangin ah a nungta zo ngiat ding mimal khat ciat hong siam ta in. Tuni biakpiakna nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh na ngai ta hen. Pa Pasian, tu-in ah hong nasempa Sia Khai Boih te innkuan i itna tawh hong lui ahi nekna dawnna nitak ankuangte ka zangkhawm ding uh hi. Ka nek ka dawn ciang cidamna, ludamna, thahatna le leitung nuntak khuasak nading sepzawh, bawlzawh, gelzawhna, aw Pa Pasian, cidamna, thahatna hong piaksak ta in. Nangma na ka sepzawh semsem nading zong hong hisak ngiat ta in. Pawlpi sungah ki-itna, kithutuahna, khut khat tawi khe khat khai bangin nangma na sepkhop zawh semsemna thupha hong luankhiatna hong hisak ta in. A sem a bawl ZCCM number 2 te zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Amaute na a siamna, a hun tha le ngalte i sit het lo in ah, aw Pa Pasian, na mi siangthote a ding hong kipiakkhiatnate hangin ah mimal le innkuan tungah zong a hen a tahtah thupha nangman buaksuk ta in. Pa Pasian ngitna, Tapa Jesu Khazih in gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna makaihna in eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen.